Konferénsia Komunidade Luso-Aziátiku ba dahaat atu halibur malu hodi konta istória komún ho orgullu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta konsidera Konferénsia Komunidade Luso-Aziátiku ba dahaat iha Dili nu'udar momentu importante atu halibur malu hanesan família ida hodi konta istória komún ho orgullu. Horta hato'o asuntu ne'e iha diskursu abertura ba Konferénsia Komunidade Luso-Aziátika iha sesta ne'e. Xefe Estadu sente onradu hodi loke konferénsia ne'e no ho liman rua simu komunidade lusófona ne'ebé mai husi Ázia tomak, lori alegria boot ida no esperansa. Today we speak of Hasoru malu ida-ne'e la'ós konferénsia de'it, maibé ita halibur malu nu'udar família ida. Hanesan momentu ida atu reflete kona-ba ita-nia istória komún, fortalese ita-nia lasu sira ba solidariedade no konta ita-nia istória sira ho orgullu no onestu. Hodi hateke ba futuru ida ne'ebé konstruídu iha baze amizade, respeitu no iha renovasaun. Obrigadu ba hotu-hotu iha viajen ida-ne'e. The time came to fight for Konferénsia ne'e hala'o durante loron tolu, hahú husi loron 27 to'o loron 29 fulan Juñu tinan 2025, organiza husi nonu Governu Konstitusionál Timor-Leste nian, parseria ho Comunidade dos Países de Língua Portuguesa. Tema konferénsia APCC ba dahaat iha tinan 2025 maka Unidu iha Diversidade, Dezafiu no Oportunidade husi Legadu Sirkulár. Reprezentante husi komunidade sira ho orijen portugeza iha Ázia ne'ebé partisipa konferénsia ne'e husi Malaka, Makau, Sri Lanka, Goa, Myanmar, Togo no Flores, Tailándia no Timor-Leste. Konferénsia ne'e halibur mós akadémiku sira, investigadór sira, líder kulturál sira, artista no dignitáriu mai husi mundu lusófonu atu partilla rezultadu husi sira-nia estudu no diversas esperiénsias. APCC orijinalmente funda iha Malaka iha tinan 2016 ho objetivu atu halibur komunidade sira ne'ebé to'o agora sei mantein eransa portugeza no lasu kulturál nian iha rejiaun aziátika tomak. Primeira konferénsia APCC realiza iha Malaka iha tinan 2016 ho objetivu atu estreita lasu sira, promove língua kulturál portugeza no insentiva kolaborasaun duradoura entre komunidade asedénsia portugeza iha Ázia. Agostinho da Costa, Benvinda Ximenes, GMN.